Sampaikan bana ka gunjiangnyo tu tampang salam untuak dunsanak nan basamo. Tukang panciang, Eli turun dakek simpang TK. Simpang TK lai talok ka Melo Puso ko simpang TK? Ha? Lah dak tajungkek beko wak keri Melo Puso pulo. Lah nampak tu. Oto keri. Ha. Suzuki ontak-ontak ka Melo Puso pulo deh. Yo lo lah lai. Kok tajungkek kami, kami ndak tangguang jawab doh simpang TK, ha? Ha. Salawe ko sanggannyo. Basabab pulo dari situjuah jo rombongan sudeko meriangkan labek golek ka manang. Sumarak Talawi ko ndak salah yo, banyak. Silakan marapek samo duduak kito. Tando tidak barubah, ndak baragi kain putiah. Mantap, DJ. Sumarak Talawi jo rombongan nan baru tibo, baru sampai, nan masih barado di lua, Da Labai. Silakan marapek, mungkin siriang jo Da Zal, yo. Tando tidak barubah, ndak baragi kain putiah, samo kamarilah duduak kito. Bangku pun masih banyak nan kosong. Salamaik datang. Oh, Datuk, itu pulang. Oi, Payokumbuah, koto nan ampek lalai. Oi, Payokumbuah, koto nan ampek lalai. Ondeh sasimpang nan talingkuang. Sabanta. Dari Sumarak Talawi ampek sajalan nampaknyo, Da Labai, Da Zal, Bang Depi, bitu pulo Da Cuk. Ucapan bagoro samalam suntuak, tatampang salam untuak dunsanak basamo, sungguah pun kito badulu bakudianan. Lanjut. Dari Da Kiri, bitu pulo nak durasi baliak karak, tali alui manyampaikan ko taruih minantu jo mintuo ko. Tolong naiak etek kadai lagu niko sampai ka mana ka gunjainyo. Barangkat. Oi, nan diagiah ka tukang panciang. Oi, nan diagiah ka tukang panciang, Putra Pagaruyuang nan mamintaknyo lalai, Putra Pagaruyuang nan mangandaknyo. Asa lai namuah tali alui oi mambimbiang, asa lai namuah tali alui mambimbiang, sabalah tangan ka jadi juo lalai, sabalah tangan tali alui jadi juo. Dari Talawi lai nyo tibo, oi, dari Talawi. Dari Simpang Tikan nan bagandiang jo Eli Sawah Lunto, naiak etek kadai sanang buliah, tapi kalau buliah pintak jo pitu, tambah goyangnyo dari nan iko. Buliah mandanyuik sampai ka tampek duduak kami. Oh, masuak pulo WA tali alui ka HP-nyo Putra Singgalang. Sasudah etek kadai manyampaikan pantun, kalau buliah pintak jo pintu, turun pulo lah etek kadai nak angek pulo bangku di sabalahnyo. Tali alui keceknyo. Lanjut. Lai nyo namuah denai bagoyang, lai nyo namuah Simpang Teka denai bagoyang, lai ko ado panggoyangannyo lalai, lai ko ado dari Talawi panggoyangannyo. Sabanta, DJ. Nde Dazal dari Rani Amoy, tarimo kasih udah sayang, lai batapek-i janji untuak manyilau Amoy di siko, keceknyo. Ndeh Dacuk, walaupun singgah bana Dacuk kamari, pasan dari Elisa Walunto, bukan kami ndak batarimo kasih, tapi bantuak-bantuaknyo lah labiah-labiah dari Payakumbuah nan babaok kamari ko Dacuk, keceknyo. Wati, etek kadai, tolong anjak dari situ. Itu Dazal pamenan dek Amoy. Kok nan lain-lain buliah digaduan, nan itu jan, keceknyo. Piti 5.000 tapi pasan banyak pulo. Batanyo pulo lah Amoy kabake Dazal, bara lai nan Merah batinggakan untuak Nisa tadi ko Dazal? Ah, dari rombongan Sumarak Talawi, bapasan kabake nyo Amoy. Amoy kian kamari duduak bapindah-pindah buliah. Dazal mandakek jo Mama Sikamba, Amoy berang pulo, keceknyo. Hah? Dari Dazal bapasan kabake nyo Amoy, kalau tipak Nisa, iyo banyak bagiah sabab itu nomor satu di ati Dazal. Bapak lah Amoy tantang itu. Lanjut, DJ. Oh. Bang Joni, selamat datang Bang Joni. Bialah kok banyak bana untuak Nisa, Dazal. Yang penting, si labiah-labiah dari Anisa tu, walaupun kua-kuanyo Iren asal mandapek ndak baa juo. Hah? Ah, ya, kalau itu jadilah manyanyi leh. Lanjut, DJ. Dari Talawi lai nyo tibo, lai dari Talawi lai nyo tibo, laki pinalarang samalam nangko lalai. Dari Nyo Dedi Medan Bapaneh, Siranji Putra Pagaruyuang nan bakandak lagu, sasudah etek kadai tolong tikam pulo dek Rani Pagan. Mama Sikamba nan punyo kini keceknyo. Ambiaklah Dacuk tu dek Mama Sikamba, dek Iren. Sekali Dazal, tetap Dazal, takkan pernah jadi dua, haram jadi tiga. Lanjut. Ah, Iren, Iren lain nak jo Dazal, tapi baso Iren, Iren dari Dalabai, Iren lain jo Dazal, tapi baso Iren karek, kasek keceknyo. Ndak batatanyo bagai apo minum Dazal tu. Sabanta. Dalabai. Lai Iren tanyo. Ambiak nah Aqua, Cek Yang, sabab walaupun Aqua minum aia putiah sadakek Iren, manih juo dek Dazal rasonyo. Rasonyo. Lanjut. Bukalah sakali, Ren. Kok dapek disuokan. Dakek tali alui turun. Nan Dacuk dak tahan ati pulo lai. Mancaliak Iren sarupo itu jo Dazal, babisiak pulo nyo ka talingo Mama Sikamba. Nan aia minum untuak Uda Mawati, keceknyo. Ambiak pulo lah, Ciek. Lanjut. Oh. Akan iyo Dacuk pacemburu, tambah kecek ni Iren nan pacemburu. Batanyo lo Iren, Ciek. Batanyo Iren kabake nyo Dacuk, di ma nan angek duduak dakek Ica Cingkariang daripado dakek Mama Sikamba? Oh, Pasan dari Dacuk ko Mama Sikamba manjalehkan ka muko Iren, labiah angek lah duduak dakeknyo Mama Sikamba, sabab bala bitu kalau jo kanca usang ko duduak ndak barapi nyo barasok juo, keceknyo. Jan bangga bagadang ati dulu lai Mama Sikamba, itu hanyo sakadar basa-basi di Dacuk tu, sabab bala bitu, baa ka baa duduak dakek Mama Sikamba nan atinyo tetap ka urang Cingkariang. Pasan dari Iren. Ko madu-adu nampaknyo ko. Bialah ko nak kama pangananyo, nah bisuak pagi kami ka Batang Selo mandi baduo jo Dacuk, mandi bakusuak-kusuakan, pasal dari Mama si Kambang. Lanjut. Oi, nan adi agi. Ah. Etek kadai. Tali alui. Etek kadai tali alui, mohon maaf, kok raso-raso kabua mato, bia kami tolong mambacoan yo. Di siko bukan tampek, bukan panti pijit, tapi ko tampek lapiak gurau. Jadi nak jan uruik-uruik ado siko baduo. Bagurau kito, isi kotak. Ayang RT tali alui. Kalau pingin manikah siri, minta izin ka etek kadai dulu. Etek kadai jadi walinyo, bitu. Iren. Iren jan kalamak di Iren sajo. Iren manambang ka kian kamari mancari muatan, ndak ado kami berang doh. Iya. Iren mangaku bini Pak RT, tapi Iren duduak dakek nan lain juo, keceknyo batinggakan Pak RT. Etek kadai, Iren ndak ado malarang kok ka manga sajo, etek kadai di ma sajo duduaknyo, tapi tolong baca, iko lapiak gurau, bukan panti pijit. Baa ko baruik-uruikan baduo di siko. Eh, tukang oyak. Nan jali-jali. Bosan urang lah sampean. Itu keceknyo tadi. Iyo. Iyo kan, Iren? Kok ndak nampak dek tukang oyak kalau etek kadai baruik-uruikan, Iren bagai tahu. Kalau uruik-uruikan ndak di siko deh. Yo, ndak di siko tahu, baa ko baruik-uruikan di siko. Bapasan pulo Dacuk kabake, Bapasan pulo Dacuk kabake etek kadai. Alah, ndak jaleh. Ko tukang oyak polongan asok, Wati maontrak kadai ko untuak bagurau, bukan untuak kasmaran-kasmaran etek kadai jo tali alui. Hah? Yalah, kalau citu agak agiahnyo lah bakacamuak nampaknyo malam kini. Kito antikan lagu nan sabanta ko, kito liek pandangar tepuk talengkok baliang-baliang di lagu nan iko pulo kito bapacu.